Chicos, ¿cómo recordarán el viernes cuando reaccioné al video de Indorix el episodio final de la ronda 1 de Jurassic World, el temporada 2 de Rostov vs. Richter? Había dado un spoiler. Recuerden el siguiente video que ya reaccionar, que por aquí lo dije, creo. Con un sound effect que como ya saben, esa pelea. Lo digo, es el nuevo video de Indorix, que le agradezco mucho por haberme lo hecho. Que es un sound effect a un Battle Dinosaur que yo hice. ¿Qué es el Battle? Aquí está su canal. ¿Qué es el Battle Dinosaur de Triceratops versus Baryonyx de Battle Dinosaur temporada 3? Por si no saben de qué serie es este Battle Dinosaur que me hizo Indorix. Pero bueno, ahora vamos a verlo. Incluso aquí me puso los créditos. Miren, créditos creadores de la animación. Pongo video hecho por Godzilla, que no me puso los créditos a mí y puso sound effect yo XD. Pero bueno, ya hay que... ¡No! No sé si se dieron cuenta cuando vieron el video, pero ven que aquí al ladito sale mi grabador. Aquí al ladito sale mi grabador. Ahí sale la espina dorsal de Godzilla del grabador que tengo. Le cambió la música, pero bueno, eso ya no importa. Lo que importa es que está bastante bueno. Les recuerdo que próximamente también haré una colaboración con Dino RXGT, que bueno, por si fuera una pesada incomodidad, pues ya decidimos cuál. Pues ya decidimos de qué tema vamos a hablar en nuestra colaboración. Porque aquí dice que así se da la batalla. Y hay algo que el Triceratops haga al mismo momento, o sea, vuelve a ser... Y ahí la verdad es que yo quería que en este Battle Dinosaur gane el Baryonyx, pero tristemente al final en la votación en la comunidad ganó que yo creí que era el Baryonyx. Pero bueno, chicos, este que el video, espero que les haya gustado. No olviden que suscribirse al canal. Y bueno, lo siento porque este video ha sido muy cortito, pero es que eso no lo hice a propósito, ya que yo no sabía que Indorix me iba a hacer este sound effect, porque creo que fue como un video sorpresa, porque la verdad es que no me había informado nada de sound effect. Pero bueno, y es que por eso yo hice la batalla bastante cortita. Esta batalla yo la hice cortita porque no sé que Indorix me iba a hacer un sound effect, y por eso el mismo sound effect también fue cortito, porque literalmente tiene sentido, la batalla y el sound effect fueron cortitos. Pero bueno, ahora sí. Espero que les haya gustado este video y no se olviden suscribirse a mi canal y darle un like al video.